Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Хакас редакциязының чайаачы ӧмезі Хакас чирінеңер, аның пурунғы тузынаңар кӧзідіглер тимнеп, полған на сай улуғ частығ тӧлнің сағызында халған танығларзар айланча. Іди сағам Тӧӧ чиріндегі хакас чонының иргі тустағы чуртазынаңар, пу суғ хастыда турчатхан ааллар тархынынаңар кӧзідіглер тимнелче. Пістің хабарҷыларға нинҷе хыйға турыстары кізілернең танызарға килісче. Пу кӧзідігде сірерге андағ чонының пір чуртас чуртап салған кізі Георгий Павлович Кичеевтің чоохтары читірілер. Колхозтар ит сыхханда, пістің артель Ӱс-Чӱлде полған. Артель колхозха кірбеен, пастап артель иткеннер олар. Хызыл Ар тіп артель полған пірсі. Ол чоғар халды. А пірсі ниме, Хызыл Албағы артель полған. А индіркілері колхозха кірерге сыранысхан индіркі чон. Ол Кестегейдің индіркізі, Восток сатылдыр колхозха. Анаң пістің Хызыл Албағы, я, Хызыл Албағы. Олар сағынысханнар кӧзерге тайғазар. Тӧӧ пазы тайғаларында паза пір суғҷах ахча, Тузах суғ. Ол орыннарзар кӧзерге чараттырлар Хызыл Албағы артелінің кізілері. Ол полған 1933 чыл. Анда тураҷахтар пӱдіріп чуртап сыхханнар. Ол ыраххы туста кӧрген нимені 4 частығ пала хаҷан даа ундубаан. Абам анда даа полған, 33 час, 9 чылда. Аны ол артельдің председателі итіп, андар кізілер кӧзіп, Тузах суғзар, Вершина Тӧӧйдең ары ол пір нинҷе-де километр андар. Суғ ахча анаң тігзер алдыра, запас анаң суғ ахча. Тӧӧ улуғ сыннаң тӧӧ пеер ахча, ал Тузах суғ тігзер ахча запасар. Но чайғыда, июнь айда, халба тузында, пістің пей мал полған, хулуны, ағаа аба чапсынып, хулунын пулазып, пейденің ранендох полып, охотниктер, ир кізілер ол абаны атарға тіп парысханнар пір кӱн. А пабам тізе, анда оларның ещё колодалар, арлар, аны кӧрерге тіп парыбыстыр анда, ары кирегін. Аҷамнаң хада парысхан. Піс ибде халчабыс, іҷем, пиҷем, мин и ипчілер, че анда апсахтар, анда олғаннар. Ам ойнап чӧрчеткебіс анда, кӱн чахсы кӱн полған. Ам анҷада чоохтапчалар: хасхылар, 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 хасхылар. А? Піс ам пір ибҷекте олғаннар ойнап, піркілеп пардыбыс. Анҷада иб ээзі, ибҷекте кізі кір килді, пір чиит арах. Тек светлый арах кип-озахты. Пісті прай сығарча ибдең. Піс анда ханҷа, тӧрт пе, пис пе пала полғабыс. Апарча, анда аңмар полған, аңмар ікі хатыл иткен. Наа аңмар. Нимеде, столбыҷахтарда иткен. Андағ аңмарны піс Кызлас аалда суурғабыс. Тайға хыринда чуртапчатхан кізілер мындағ тӧңее турғысхан аңмарлар турғысчаң полтырлар. Ол орыннарға килістіре полҷаң полбас паза. Пурун кізілер дее аңмарзар кирчелер. Ипчілер дее, апсахтар даа, ол килген кізілер. А как раз андар алып килген полған іҷемнің туңмазы, Чул пилтірінең ох. Аның артынаң хоть халабадағылар ынтып. Ол кӧр салып, тіпче, пір кізі апарчаң кізі, тіпче, мині, тіпче, артыс сал, тіпче, миннең хада ползын, тіпче ол. Анаң ол кізі мині артыс салған, пасха палаларны аңмарзар кирібіскен. Анаң анда кем Сампир полған. Сампир, аның хызы или хызы, по-моему, полды ба. Пиҷем, іҷемнің туңмазын артыс салтырлар, хасхылар обед пызырарға. Обед пызырарға. А ол Марейка, ол хыстың ады Марейка. Ол тура, там, пиҷемнең хада 5 часта килді, анаң 5 час суға пар килем, тіпче. Кӧнек алып алды. Мині мында одыр тур, тіпче. Сенек тӧзінде халас пирген мағаа кӧмес. Мин анда халас чіп одырчам. 4 частығ, ма. Прай нимені кӧрчем, сизінчем харахнаң. Аңмар ӱстӱнең пір чоон хара арах кізі тӱсче, ікі ӧӧркезінең анда. Ещё чӧрлепче кізілер, піди чӧрлепчелер. Запоминаю харахнаң. Анаң пиҷем парыбысхан суға, килбинче. Уже кӱн чохтабысты, хонарға парча кӱн, пиҷем чоғыл. А кізілерді прай аңмарда пиктеп салғаннар, пу хасхылар. Олар илееде кізілер полғаннар. Тіҷеңнер соонаң 18 кізі, 18 кізі, улуғлар чоғыл, 18 кізі анаптырлар. Тадарлар полғаннар? Тадарлар. Хас чоохтығ кізілер. Піс Уйбат чирінде хайынған хасхы Силік Астанаевтеңер іди кӧзідіг тимнебіс. Арса, оларның хасхылары даа полған полар. Ылғарығ полчам, чон сағынчам, мин хайди поларым. Мині хайдар идерлер хасхылар. Хада парыбызарлар, может, олған. Анаң анҷада пір хасхы киліп, ол мині апар андарох суғ ӱстӱ аңмарзар. Аны аңмарда харасхан уже. Кізі олғаннар анда астапчалар. Ну, ипчілер анда. А пиҷем анда, аҷам чоғыл. Аҷам хайда полҷаң. Ну, хайди пол парча, анаң ара. Хасхылар исікті пиктепче, мында олғаннар ылғапчалар, астапча, анаң кӧмес талған хайдаң даа ағылып, талған, айраннаң исік азып ал сухчалар. Соңнах пар ба, чоғыл ба, анда пір соңнах полған полар. Аны харах чирде алып ал, анаң чіре пір соңнах талғанны. Меге килісті бе, киліспеді бе? Анаң ханҷа даа время ирткенде, исік азылча, аңмардаң кізі. А тасхары хап-харасха, тайға чирінде. Ам кізілер кем-де чоохтанча, сыхла тіпче. Ӧзім іҷемнің ӱні, іҷемнің ӱні. Мамам, мама тіпчебіс, аңмар алтынзар алдыра кір парыбыстыр. Столчиктар иткен аңмарның ӱстӱндегі тайға чирде. Анаң аңмар алтынҷа мӧктеп, хол. И так, пірсін ол холды суға салып оймахча мӧктеп, анаң пар чадыбыстыр оймах чирде. Суға салып, хасхы. Анаң анда чачын, анда сағынчам тіпче, мині сӱр килбезіннер, кӧр салып. Кізі сӱр килбееннер. Анаң лагерин харастап полысхан, артын инчинзі мӧктеп. Аны читір аңмарға. Аңмар хыринда кізі. Палалар анда даа хайдағ чат полар, я? Я, аңмар хыринда кізі чоғыл тіпче. Анаң киліп, исікті, олар замок полбаан, просто заглушка полтыр. Аны сурыбыстыр іҷем. Анаң сыхчабыс піс аннардаң. Піс сыхханда пиҷемнің ады, пісті олар тудып алды. Ам кізілер кӧместең сыхчалар, ещё хатап, тіпче, килерлер хасхылар пісті. Пазох пиктирлер. Ам ниме, тура даа кірбеен, анда чызыҷах полған, тайғаҷах. Андар кӧні кізілер аңмардаң парча, харасха. Піс андарох, ӱзӧлең іҷем, пиҷем, мин. Мында ағас тӧзінде удурлапчабыс. Кискен кибазах, чайғыдағы кибазах тігені. Чабынҷаң даа тӧзекте чоғыл. А туразар парарға прайлар хорыхчалар, может, пазох хадарып тудыр полар, пірее хас поларға. Чох, пірдее пірсі чоохтанча иди, ӱдӱрлейлер хорғыда. Анаң соонаң таң чарып килген, узубаабыс таң азыра. Анаң таң чарып килген, анаң тураларзар парлапчалар. Піс тоже андар парчабыс. А пиҷем, ол суға парған пиҷем, тоже появилась. А ол анда ағас хазых партыр. Хустың ағазына. Анда хараға кир одыртыр. Тӱспейін. А иртен килепчелер, аңнап парған кізілер килепчелер, аба парғаннар. Абаны тат полбааннар, аба тидіскен полза, анаң абам тоже колодалар кӧріп парған кізі айланып килгеннер. Ол уғдылас парча мында. Хасхылар сірерні пиктеп салып чӧр халтыр, я? Я. Пис-алты пас старовер, здоровый олар, халба парғаннар. Аяңзар, анда аяң чир халба ӧсчеткен. Анаң айланчында хасхылар олар тудып алған, тудып алғаннар, халбаларын прай тӧгібіскеннер, арчымахтар полҷаңза. Аттарын пылас полғаннар. Пу кізілерді аңмар сурығ, староверлерді. Вот иди, а староверлернің тоже нанчалар, чазағ уже анаң сыххан иртен. Анаң олар чӧрібіскеннер. Староверлердең хозылохтардаң хостырлар оларды, олар шорадаң. Анаң читірлер оларға, хасхыларға олар. Аны чоохтаҷаң абам. Суғ хазында хонтырлар тіпче олар анда. Одедініп. Часовой турған оларның. А пістің ікі наа кӧнек полған, ол кӧнектерді олар апарыптырлар хасхылар. Андағ чарбылар, талғаннар полған турлар кізілернің прай апарыптырлар. Тамахты прай апарыптырлар, амбарда полған артельдің тамағы, мының Чул пилтірдең апарған. Ниме халбаандыр. Анаң атысханда аттар кістесчелер тіпче, анаң пір борат полған. Андрей Борода чанарын торак ваныр полған. Ол ат чӱгӱр килтір, хасхылар аны апарысхан полтыр тудып алып. Ол атты ниме, арчымахты прай ниме, сух салған. Анаң абам, а пістің турада ниме халбаандыр, прай апарыстырлар. Іҷемнің кӧгенектерін, абамның сапог, іҷемнің сапогы полған, ещё нимелер, аҷах сыма, чіҷең нимелер, прай апарыстырлар. Анаң ол атты абам тудып алды, ол боратты, палғарға тіп. А кем анда Майнагашев, агроном, ниме полған, счетовод полған. Ол тіптір, может, мең нимелерім патта полар тіп, мағаа пирмин, амох палғапчаларым патта. Анаң ол аны абам пирістір. Ол аны палғаптыр. Анаң атысханда ат чочаанаң пазох ӱзе тартып, тігі нандыра чӱгӱрче хасхылазар. Мындағлар атысханда аттар, ниме, кістесчеттірлер тоже. Пазох ол ат айланмаандыр. Абам даа чон, наверное, пістің нимелер анда полған, пазох ол атта. Так. Анаң Ласха пар ол, нимедең, Тузах суғ Таштып районға кірҷең анда даа, Таштып районға. Анаң милиционер килтір. Пір татарин милиционер полған. Ол сурағ иртеглеп чӧрче ол. Сурағ иртеглеп, анаң абамны пар таныҷах, илек полған, эгеде, индір парча, Таштыпсар апарча. А нименің ӱчӱн индір парча? Пірдее кізі пілбинче аны. Абам нандыр парча, піс анда халбинчабыс, кӧсчебіс хада. Семьянаң чізе. Инекті хадох. Ол пиҷем адынаң чазағ. Анаң хайда хонғабыс піс чолда, хонып, анаң ибе читкебіс. Абам даже так 3 ай одырған. Сурығ итчелер тіпче, позының ана нимелері, мин чох полғам анда. 3 ай одырғанда, анаң позытханнар аны. Вот андағ ол хасхыларды кӧрерге киліскен мағаа, 4 частығда. Ағаа хоза кізілер чоохтасчалар анда. Чоохтасча, запоминаешь, и харахтаң кӧрген нимелер. Кічігде кӧрген ниме чуртасха саңайға сағыста халчаттыр. Мындағ ой нимес туста чуртаан кізілер хайдағ даа полза палаларын ӱгредіп алып, турыстыра чон аразына кир салғаннар. Георгий Павловичтің улуғ харындазы, тиксі Хакасия саблығ кізі Степан Павлович Кичеев, Асхыс аймағының комсомол комитедінің кнезі полған, соонаң ідӧк Ағбан пилтір аймағының устаанда тоғынған. Анаң пілістіг, чітіг сағыстығ кізіні Хакас автоном облазының обкомынзар тоғысха алчалар. Анда илееде чыллар тоғынып, Степан Павлович Кичеев пістің чонның чуртазында кӧріндіре іс артыс салған. Пу семьянаң сыххан Антонина Павловна Кичееваны ідӧк тиксі Хакасияда таныҷаңнар, улуғлаҷаңнар. Чул пилтірінде ӱгретчі полып, аны тӱзімніг тоғызы ӱчӱн, чонның улуғлазына турысчатханы ӱчӱн РСФСР-ның Ӧӧркі Чӧбіне депутатха тапханнар. Андағ пӧзік синге сығып, Антонина Павловна позының тӧреен чиріне улуғ хозым иткен. Депутат полған 1954–58 чыллар аразына илееде кирек сурығлар пӧк салған. Чул пилтіріндегі ікі хадылығ школа Антонина Павловнаның кӱстенгенінең пӱт парған. Ол туста аалларда мындағ килкім школалар хаҷан даа пӱдірілбеҷең полған. Пістің пӱӱнгі кӧзідібістің араласчызы Георгий Павлович Кичеев ідӧк чонға тоғынған кізі. Армия соонаң ол Ағбан пилтіріндегі комсомол комитедінің хатчызы полып тоғынған. Анаң 5 чыл Чул пилтіріндегі школанаң устаан. Соонаң Ис пилтірінде ідӧк школа директоры полып тоғынған. Че Георгий Павловичтің иң кӧріндіре тӱзімніг тоғызы Асхыс аймағының райисполкомында социальнай сурығларҷа кнез орынҷызы полып тоғынған чылларға килісче. Пу син кӧнізінең хакас чонның тоғынған кізі чоохтаҷаң ниме ам даа кӧп. Кичее Георгий Павлович Кичеевтің тӧреен кӱні полған. Кӧзідіг матырына 90 час тол парған. Хакас редакциязының чайаачы ӧмезі пу танығлығ киректең Георгий Павловичті алғыстапча. Пик хазыхтығ, часкалығ полыңар. Полған на кӱн сірерге ӧрініс ағылзын. Топановтың адынаң Хакас драма театрының артисттері сценада ла ойыннар турғыспинчалар. Нинҷе-нинҷе фильмде оларның озын паалир оңдай полған. Театр чылына чарыдып, пу кӧзідігде сірер артисттернің паза пір чайаачы тоғызын кӧріп аларзар. пенсионер. Ноға? Тоғысха сыхпасха? Заготовка чоғыл. Чарир. Чарир, чарир. Тынанам, тынанам. Алғыс. Анымҷох, абахай. Анымҷох. Эх. Алло? Маймасовтың квартиразы. Радио ба? Пар. Конечно, пар. Ноо ма? Динамикті алыстырарға? Амох, амох. Чӱгӱрчем. Ток! Пӱӱн пастағы апрель. Чиклі чирге чӱгӱрчедім. Кемні мині алахтырған ни? Алло. Исчем. А, Николай ба? Изен. Ноо ма? Чох, мин ағырбинчам. Анаң иртен пір хатаҷах сығдыратхан, тоғысха сыхпасха теен. Заготовка чоғыл теен. Ноо ма? Пастых мині суран. Ниме? Таңда тоғысха килбезін тіпче бе? Алло, Николай! Алло! Сокращать полысханнар ба? Алло! Алло! А, Илона ба? Изен. Илона. Кил минзер. Табырах. Ниме? Билет ал салғазың киноға. Мині сахтапчазың, Илона. Чӱгӱрчем. Чӱгӱрчем, Илона. Чӱгӱрчем. Илона, тарарам, парам, парам, парам. Та-ра-та-та-тай, да-лай-ла-лай-ла-лай-ла. Лай-ла-лай-лай-лай-лай-ла. Лай-лай-лай-лай-лай-лай. Лай-лай-лай. Тохта. Тохта. Пӱӱн 1 апрель. Хынған хызым даа мині алаахтырарға сіренче. Ам андар парзам, ам андар парзам, ол чох полар. Мин ибде одырарға. Чох. Ах. Алло? Илона. Изен. Ноға, мин ырсайбинчам. Ырсайбинчам, Илона. Анаң, мин сағынғам, 1 апрельдең син мині алаахтырчазың, аннаңар парбаам. Ноо ниме? Син мині сынап сахтаазың ма? Илона. Ниме? Ниме? Илона. Хайди паза тоғаспасха, Илона? Илона, алло! Илона, паза полбассың, Илона! Илона, сахта! Амох, амох килем! Илона, алло! Алло! Мының пістің тузыбыс тоозылча, Хакас телевидениезі сірерге чапсых кӧзідіглер тимнепче. Таңда пу ох туста пісті кӧріңер. Анымҷохтар.